بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا ولا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dari niya mga palanggungan sing kami hakam Islam, alhamdulillah, waktu ini longta aun pengajian sing kita niyo bago serta programa bago insyaallah subhanahu wa ta'ala, murah-murahan longta ini amoy manuy tuyan na sadya longta in program sampai pa susungon tungod pa amoy perkala demikian pagpangaji dasab sing kita niyo serta pagpatumtum insyaallah ta'ala ini dahin di programa sin Ma'had Al-Quran wa Sunnah amoy piyag na Quran longta sin presiden niya yari haray kubihayaon Sheikh Al-Mahdi Barinda. Insyaallah ta'ala hasusungon nito kalu-kalu dahil mga kaguruhan amoy dun haon naglihindo lang ta naglulugto insyaallah amoy in kakitaan dahil sa kita niyo kataan dahil di hamadlis ini murah-murahan waktu ini lang ta tumag na in programa sing kita niyo dahil di ini Nilaul Islam Foundation, Islam TV, insyaAllah, na yari in Presidents in Ma'had Al-Quran wa Sunnah. Amin guru na to mulia, insyaAllah ta'ala. Itukbal ko kanyo in guru na to, wayron na ruwain din kan Sheikh Al-Mahdi Barinda. Wal yataqaddar siya datu maskura. Syukran Tuhan. Bismillah, alhamdulillah. الذي علم الإنسان ما لم يعلم. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puasa pagsyukur pa Allah subhanahu wa ta'ala mahuli niya makuyag ako kiarihilan waktu ri program ni Daul Islam TV angan sin Ma'had Al-Quran wal Hadith. Insyaallah ta'ala tumukbal kami pangajian amuin kagunahan sin umat Islam kahatihan labi lupa mga kaamaan iban mga kainaan. Muna in Muslim suway sila ma-educated sin agama nila. Di manjari in hangkatao dahin kato taniyo amo in mahingang kita illiterate. Sampai in parkala pagsalam amo in di makahati atawa isang tukbalan sin salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamaumuhan aun dahin hamanga nagdaraawa Islam yung piyag-agamahan sumagawa kaya lupahan na baha atawa di na baha maka ingat sumambong sin sambong sin pagsalam. Jariin agama Islam tiarasin Allah subhanahu wa ta'ala amuin nagdarasin pang Hindu parkala dakula dan namayan mahamay ta manusia ia panjari
may tain Allah subhanahu wa ta'ala nagpapanjari sin kalangit-langitan, iban sin kalupa-lupaan, iban sin halom yakatan, bulan suha, kabituon-bituunan, katubig-tubigan, iban sin kalaud-lauran, iban sin karagat-dagatan. Ingkatan ini, aun sadya hikmat, siyadya manusia, atungod pagpangadji. Demikian in Allah subhanahu wa ta'ala, nagparasya mga kanabihan karasulan. Ulang labi hanggatus kawantag 4,000 kanabihan karasulan piara nasabot halom sin Quran kawantag 5 sarta nagpanaog siya mga kakitab-kitaban ya nasin kahinapusan iban amunin padduman hinapusan si manusia ya nasin Al-Quran ingkatan ini ya naog piarasin Allah subhanahu wa ta'ala at tungod sa jasim parkala asupaya in manusia kaya pandarinya di sila maawam iban kahinangan nila karayawan dahil naman na parkala pag dunya labi luba pag ahirat ingin hawawaran nila labi luba in kaanakan nila iban luway nila rihagin lupaan mahinang sila, mga tao, amuin, nagdarasing karayawan, iban kaamuhan, iban mahinang sila manusia sarayaw-rayaw, sabab, yaun doon kanila impang hati, iban sin pangingat. Kasabab yan, in bisarahuntan yung ihaon, amunan parkala at tarbiya. Amin at tarbiya al-Islamiyah. Amo in parkala Islamic education. Muna-muna in Allah subhanahu wa ta'ala nagparman siya hawala pa napapanjarin ako tanyo Adam alayhisalam law niya mga kamalaikatan niya ba'da a'udhu billahi minas shaitanir rajim wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Kulang labi Yaita sin Allah subhanahu wa ta'ala apangunatu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katarkala namong in Allah subhanahu wa ta'ala hamanga kamalaikatan niya bunalto din ako magpapanjari ako khalifa agin lupaan. In pagyanun khalifa amo in mag-amulahi amuin maghantang iwan magpapanaw sin kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab in manusia kaya panjari sin Allah subhanahu wa ta'ala aun maksud dakula tiukbal kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala bukun karayawan sin Allah ta'ala sumagawa karayawan pawaran nila. Amunain yaita sin Allah subhanahu wa ta'ala Ba'da a'udhu billahi minas shaitanir rajim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Inhati niya wayruun tiyag papanjarihan ko awang sa manusia iban jin malainkan hasupaya sila mahinang magtatag-ipon kako. Hati niya in maksud sin Allah subhanahu wa ta'ala nagpapanjari manusia dua parkala. Magtag-ipon kaniya, iban mag-khalifa agin lupaan. Iniin subay hinangon maukip si manusia sa lugay sin kabuhi niya, mahinang siya magtatag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala, tunggalun niya in Allah ta'ala, pagtag-ipon hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na iyadini ni kahinang si manusia pagtag-ipon hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala bang siya bukun educated agaman niya. Tanda niya in bangsa Quraysh Makkatul Mukarramah hawala pa di matungin Rasul sallallahu alaihi wasallam
Awala pa siya naraak magnabi iban magrasul. Awala pa napaturon in Quran maun kanya. Tunglatus ka numan. Barhala. India kantung sintiap-tiap. Ihap atawa bangsa. Alom singka batong na. Sabab sinta awam nila. Hakatigid luman. Hapag Tuhan. Wala nila kiyahatihan magmayka. Iban bang isuin nagpapanjari kanila. Nakasumba sila pa batu. Nakasumba sila pa kahoy. Nakasumba sila pa hukun susumbahon. Nasabab yan. Isan pa'y manusia. Ikapanulat niya na. In bakul si kiniya. Sin ingat niya dunia ini. Makakawa na siya sin amuin. Mga kailmo-ilmoan. Bang niya nalipas. In pagyanun tarbiyatul Islamiyah. In pagyanun Islamic education. Saning kiaunan niya. Nagdarasya degree mataud. Saning kiaunan niya. Nagdarasya ilmu dunyawiya. Malawa siya. Dain hadan mabuntul. Ampa indan mabuntul. Amo yaun in. Request sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga ipon niya. Bang sila mangayo. Amo in mangayo sila. Magpapandu sila. Allah subhanahu wa ta'ala. Paran mabuntul. Amo na in. Kaya lukis. Halom sin suratul Fatiha. Makapila na ito mabasa. Bang kita ni mamasa. Atawa bang kita timindog magsambahayang makamataod. Amo na imparman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ihdina siratal mustaqim. Biyadiin. In kahidayat kaymo. Sin Allah subhanahu wa ta'ala. Padaan mabuntul. Bang di mo kahatihan. Uno impagyanon daan mabuntul. Indaan mabuntul kahatihan hadya. Sin manusia bang sila na educated sin tarbiyatul Islamiyah atau sin Islamic education. In Islamic education, nabahagi siya pa ika-isa amuna in tarbiyatul ruhiyah. Hati niya spiritual education. Tarbiyatul akliya amuna in intellectual education. Even sin tarbiyatul jasadiyah amu in physical education. Nahabiyaon hamasatan niyo ilasad ya in gasto sin mga institution halom sin dunya ini hatungod sin physical education. Sampai nahinang na business timaud na nagpa indog, gym, amuin, pag-iipatan, sinbaran, asupaya imbaran, marayaw patubuhan, makuso, iban, marayaw in papatan niya. Na in agama Islam, halawom simpang hindok niya in mga pangadzi. Kasabab yato, wajib ha mga kainaan, iban kaamaan, in suway nila, ikaw ni mga kaanakan nila, papangadjiun, papapangadji atawa pa-education, amuin nararanya, bukun sadya dunya, bukun sadya akhirat, sumagawa dunya iban akhirat, atawa akhirat iban sin dunya. Bang narain dua perkara ini, wairun pagduarwa, mahinang manusia, sarayaw-rayaw manusia, iban sa buntul-buntul manusia, adunya ini, iban di siya maawam bang hisyu siya iban di niya mahinang in uno-uno iabutan niya dunya amuin hulat-hulatun niya sumagawa misan pa siya nakaabot pataas paayan iya similikan nakaabot na pabulan atawa nakalupad na high space sumagawa ingkatan niya to luy ikalagko simpanumtum niya akabasaran sin Allah subhanahu wa ta'ala. In Islamic education, amo in education,
hika aun sin husu, sin hudu, sin pagpakibaba, sin hambuk manusia ay usog na kasiya, babae na kasiya, isan pagyadiin intaas sin iabutan niya, bangya kawasa, atawa bangya alta, isan pa siya na impinakadaya manusia dunya, sumagawa in pangatayan niya, di limiyo daing halibin sin mga pangatayan aming kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, amo sa pangatayan kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, amo in atay sutsi dain adjangki sutsi reng haihin, sutsi reng hapagduarua, sutsi reng hatakabul, sutsi reng ha dual atawa astul, atawa sutsi dahil ha sa lumi na aming makabutang papangatayan si manusia amo na yung pagsirik, adapon in pangatayan sin manusia taga pamaham siya, taga ingat siya sin education atawa sin tarbiyatul islamia na bukon magkukulang indayaw niya kasugdahan, sumagawa magsusung indayaw niya kasugdahan. Bukon magkukulang in panawang niya hay nang marayaw, sumagawa gaman magtataod, magkukusog in panawang niya hay nang marayaw. Iwan bang siya maghinang sin uno-uno karayawan, di niya bistahon, di niya itungon, inyadto sa kaula-ula, kabantugan pawaran niya, sumagawa in siya hamok manusia, nagservice siya, naghizma siya, akal na sadyasin Allah subhanahu wa ta'ala. Yasin masatan yung lihaon, pila na yung lugay sin Islam di matong marika pahula tanyo, dain pa 13th century, sumagawa sampay pa adlaw ini, wayroon hikatudlo sin bata, nakauna rin kato tanyo, atawa harura tanyo, amin law nila yaon impiyag pangadjian sin mga kaapuan tanyo. Ayroon nakahalupaso, atawa hatawi-tawi, atawa habasilan, atawa hasambuangan, labi luwa hamasa, wala parimatong imilikan maripahula tanyo, wayroon bakkas, law niya inyaon, bukong biyasin ang mga hula Arab, nakakitaan mo, yaon in university, piyag pangadjian, si mga gyatusan, 200 tahun sampai ibuhan taon limabay, ang paindikato, wayroon kawakanta, library rakula, amuin kaya po sa kato, sing kamaasanta, sumagawa, in kawakanta, mga wood, mga kubul, mga tubig, mga kahoy, pagsisirikan. Mga wood, pagsisirikan, biyasin kakitaan mo, ha mga tawi-tawi, habunggaw, biyasin kakitaan mo, ha mga utsim parang iban maimbong, budkaha, atawa, biyasin kakitaan mo, hapu sin budtapul, kubul paggagawanon sin mga tao, pangangayuan, sabab natayma nila amuyaw ni manabang wala nila kaya ingatan, atawa misan nila kaya ingatan, Allah Ta'ala yung pangangayuan, sumagawa wala natibuo in panghulat-hulat nila pa Allah subhanahu wa ta'ala, sabab wala timindog in pagyanong tarbiyatul islamia. Karena bang kaya ingatan nila, atawa bang sila nakapangadji, nakahati sin kabasaran sin Allah subhanahu wa ta'ala, isiyo'y nagpapanjari sin kataan uno-uno, kita tataas iban hawaba, tanto sadya di kita makakaun, di tain pangayo-ngayo ta, hikaruhal pabukon amoy nagpapanjari, atawari kita makahinang suluhan, atawari ta kapagtawassulan in mga kakubulan, atawa in mga kakahuy-kahuyan, atawa in mga jin, labi luwa na to di mga syaitan,
Asabab yan, wajib labi lupa hakaamaan iban hakainaan in subay nila papangadjiun in mga kaanakan nila hasupaya in mga kaanakan nila mahinang in pamaranan nila sibu dain halawom iban hawa mahinang sila amo in Muslim amo in nabubuhi sila doon hapag malilla iban hapag sarahakan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaisa hikaruan niya bang in kaanakan mapapangadji marayaw hikakaun pa pagpangadjian amo in yaun in parkala pagtuhan yaun indan amo in biyayta kato sin Allah subhanahu wa ta'ala dan mabuntul amo na in siratal mustaqim na indan yan kabakanta ha mga pagpangadjian agama. Balikan ko, indan mabuntul, kawakanta hapagpangadjian agama. Hapagpangadjian sin Quran, hapagpangadjian sin Sunnah, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na banging kana kanta, pagkatuon ta sadya, pauno-uno pagpangadjian, hawayroon doon, amo in tarbiya al-Islamiyah na bukun day sabkataan malawong sumagawa kamatauran malawong sila dahin ha siratal mustaqim hati niya malawong sila pag-agama sampay aun waktu bang sila nagdaranasin doktorit atawa masteral ha ilmo amo hindi matungkato day nga sablupan iban day nga subangan aun waktu bang indua maas nila malaas na aun waktu kumulang na yung panglagko atawa in panghalga nila ang paintarbiyatul Islamiyah puwasim pagtag-ipon pa Allah Ta'ala hihinang aturan atawa sara in anak suway himinang kabaktian hadwa maas na in bata atawa in kanakan lumagko ilmu lumagko hapangadji sin Quran iban Sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam duhon na bang siya ng doktor na mas bisan pa tabiya yaon in inaama niya naglilian na masi bang siya manaw mamaid siya although misan siya turi mamaid wayron da mahinang sumagawa panglagko niya sabab yang daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala wabil walidaini ihsana iban parwa maas mo paghinang kau kabaktian hauno mo kabakan hauno ta kabakan yung panghinduyan kabakan ta hatarbiyatul Islamiyah asabab yan mga jamaa nagdurungog amo in suki sin program ni Daul Islam bihaon ukab na in mga kamadrasahan ay kamo maug ha mga kaanakan niyo ayaw hinangon sinhang katauring kato taniyo. Sabab hindi ka pangadji sin anak sabab nag-i-school, wayron na tayo. Sabab mataod na in nagrison atawa nagdaawa bihadto nagsusun. In kaybanan, simod na sadya palawom lupa, wala nila napapangadji in mga kaanakan nila asabab yadto susunda pula na in susun asal haulihan sadya na papangadji unta niyo. Bisan da kumanhang kadlaw, biyasin mga school bihawon, mga college student, aun class sampay Sabto, atawa sampay Ahad. Na bang mayroon na diwol diyaon, wakto nila mga di, bisan da kuman hang kamahapon. Bisan da kuman tunga sinhang kadlaw. Isut pa, amuin makakawa sila, pang Hindu atawa pangadji. May nang nila ilaw sabab in dunya ini bisan na lilibot na si inkarandanan sin ilaw masawa sumagawa hatao amo in bukun siya guided sin agama niya na biya da siya simya manaw hakatigid luman sabab in guwa niya maghinang siya wayron bida sabab wayron ilmo amo in mga kaniyaroon sabab in ilmo mahinang jala sinambok manusia amura in ilmu
amo inbiyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban amo inbiya sampay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na bang in mga kanakan taniyo, kanakan si mga Muslim usug babae, amo in ma-educated sila sin agama nila, tanto sadya magsababan mahinang in mujtama marayaw. Sabab bang in mujtama mahinang marayaw, sabab sin mga manusia educated agama naghula doon na in society yan, mahinang siya society sa rayaw-rayaw, bukon society kabubukaan, bukon society pagpapahuyan si manusia, sumagawa society mujtama pagkukuran si manusia, sabab intauroon bukon siya makabuka, bukon siya jahulaka. Kung ano'y manusia di siya mahinang makabuka at tawa jahulaka, bang siya makahati sin pagtuhan, bang siya makahati sin pag-agama, amoy panghati hatiranan iban hakamuhan. Ini katunya papangadjiun tanyo im mga kanakan tanyo marayaw hasupaya misan yari pa sila hadunya, san kita niyo yari pa hadunya sa kaula-ula wiya da kita niyo si hasulra. Mayta sabab maynang inhulaanta Darussalam bukun Darul Harb biya sinji majatu hamasatan niyo bihaon. Hangkan kawajiban iban piangdaak sin agama, ha mga kamaan iban haka inaan amo in suway tuod dahon nila in mga kaanakan nila biya sinjima tubihaon hamang mga kamahad-maharan atin niya bukun sadya anakin nagpangadti apo iban sin apo nag-agad pa madrasa at tawain ina iban sin mga anak nag-agad pa madrasa. Atin niya naukab pangatayan nila in agamatwi mahalga, sabab wayroon makatabang kato tanyo hamasa tanyo bihawon malaingkan subay kita niyo magbalik pa agama, subay tanyo balik kunin agama Islam pangadjian hatihon, sabab bang nato nakawa in pangadji iban panghati dahil hakalam sin Allah subhanahu wa ta'ala iban ding hasunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, tanto sadya in kita niyo magkasanyangan. Bukunin magkasanyangan subay sadya ang kawasa mo mataas. Bukunin magkasanyangan subay sadya kaw nahinang bilyonir. Sa sibuda hakawasa iban way kawasa. Sibuda hakadaya iban hakamiskin in ikaw rida sadya kaw. Amo na yan in sa daya-daya na manusia iban biyantong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in manusia amun sibuda hamataod iban na tiyo-tiyo, sibuda hatimpo niya makusog iban malamma in siya di magkalupa pa Allah subhanahu wa ta'ala, di magkalawa in raja niya in panghulat-hulat niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Isyo hindi magkalupa hapang hulat-hulat niya pa Allah subhanahu wa ta'ala, amurain mga manusia, amoy mga Muslim usug babae, amuin kiyahatihan nila, mayta sila sin Allah subhanahu wa ta'ala piyapanjari. Kiyahatihan nila, intiyak-tiyak hamuk din kanila, amuin lawayon sadya, paratungan sin Allah subhanahu wa ta'ala panukas. Asabab yato, bang in anakta, in kaanakanta na kahati, sin panghindo sin Allah subhanahu wa ta'ala, panghindo sin Nabi, na wayroon kagawahan ta magbin kanila, amo pa bang hatdang kabulan, misan mga pilatahon, sabab maingat sila, dumasin baran nila, sabab kaingatan nila, uno'y mangi, uno'y marayaw. Kaingatan nila unuin haram, unuin halal. Kaingatan nila unuin manjari, unuin di manjari. Biadi ini kaingat sin mga nasabut ito. Kaingatan niya ito, suwayra in bata mapapangadji. Hati niya ma-educated siya,
sin kitab sin Allah subhanahu wa ta'ala iban sin sunnah sallallahu alaihi wasallam. Ini kaupat niya bang ingkana kanta na papangadji ka marayaw na maun doon kanila insu iwan sin tuyo hati niya makapag-struggle sila. Hati niya bang mga mag-school di kagunahanin subay mataod sin nila luto nila pa school. Atawa bang mga nagpangadji hamahad atawa madrasa bukun kagunahan nila in subay mataod in luto nila atawa masarap in lulutuan nila. Sabab natatayma nila in hinang nila yaon in pagpangadji yaon tiyang daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nasabab yan bihao mataod mga kaamaan kainaan di matong atawa nakakaon pa mga upis sing kamadrasahan na mayta kaya sigpitan na sila mag-tarbiya atawa mag-disiplin ha mga kaanakan nila. Na nikabayta na mo dahil di ha program ini in sarayaw-rayaw na bangkaw mabaya madisiplin atawa karilan gaydan in anak mo papangadjiya marayaw. Kalna in hikabuntol sin anak di makawa amo in paruahan ta sadya. Aun sayaon tariya dengan mga nagdurungog na paimamlaw niya biyan anak ko yung biya di ko nakapagkarihan bang baha biya duwahan mo bang mayan siya muntol dumayaw inya tumandari sumagawa suway mag-agad tinyabang kau ina ama pangayo-ngayuan mo pa Allah ta'ala in anak mo bang mayan siya rumayaw may nang tausali sumagawa at the same time i-enroll mo maun pa mga pagpangadjian. Sabab bang mo pangayuan sa daw mayan siya may nang taumarayaw sa di mo siya dihilan education amoy Islamic education hasupaya siya makaingat bang siya mayta tiya panjari sin Tuhan bang siya mag-uno diha dunya lugay sin kabuhi niya na amo sayad to aun waktu umalga na kanya in parkala wayrun halga fa Allah ta'ala biya sin mga technology simatuha masatanyo inyan bungasin education sumagawa in Western education nagdarak siya karayawan iban kangian subay kawaunta in Western education atawa in secular education subay ta siya pasurun pa Islamic education pasurun ta siya pa tarbiyatul Islamiyah amo naning pagyanon tarbiyatul akliyah atin niya intellectual education na bangyan nakasud maun na in pangadjian di makalawong ha mga kaanakan atawari kita malawong sabab mayta ma-Islamize siya sin Islamic education amo ning kakitaan ta intaw nakapangadji nahinang siya engineer sumagawa maingat siya agama sabab napangadji niya Islamic education nahinang siya engineer bang mayroon doon mag-imam manjari siya mag-imam ha masjid bang mayroon doon makahutba manjari siya maghutba damit yan manjari siya mag-nasihat manjari siya magpasampay sin agama biya sin mga pagkakitaan tanyo ang mga internet biyaon mga world lecturer ari maingat magtauso unin bahasa nila English sumagawa in bahasa English kaya ingat nila sin agama nila hangkan hamasatan nyo in madrasatan nyo subay hukun sadya amin one side subay siya mahinang dua side hati niya maranya in intellectual iban sin spiritual hasupaya bisan siya dito nakahutang hamalakan niyang sumagawa bang maabot in waktu zuhur asal maghrib isya subuh sumujud siya pa Allah subhanahu wa ta'ala amo yan in advantage sin Islamic education na in kita mga kaamaan kainaan
naraak kita sin Allah subhanahu wa ta'ala, papahinangan ka to tamin. Dahin haun-uno ka mumulahan. In ka anakanta, dahin namayan ha dunya ini, labi luwa, dahin ha pinar ka, jahannam. Aparman sin Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minas syaitanir rajim, ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Hay kamu mga nagpaparatsaya, pa Allah subhanahu wa ta'ala, hinangin niyo tampan, taming, ingin hawawaran niyo. Dahin ha uno-uno kamumulahan, dahin ha uno-uno makabibinsana, dahin ha dunya ini labi luba, hadlaw ahirat, dahin ha pinarka jahannam, iwan sin mga ahli niyo, kaanakan niyo, kaasawahan niyo. Suway hinangan tampan atawa taming amo hindi sila mabinsana. Insarayaw-rayaw taming amo na in pangadji. Amo na in pangadji. In tumo hinangon sin kita niyo bihawon, hangan sin ummat Islam, labi luwa di hawla tanyo, amo na in magpangadji, iwan mamaubo sin adat tabiat marayaw. Sababin iyan, yagbanda yan, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ha mga kaamaan, iban ha mga kainaan. Hadis, yabaita Ibnu Majah, akrimu auladakum wa ahsinu adabahum, fa inna auladakum hadiyatun ilaikum. Ulang labilong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, parayawan niyo, mulyahan niyo in mga kaanakan niyo. Iwan, dayawan niyo, parayawan niyo, in mga kaadab-adaban nila. In mga adat, tabiat nila, kakahinang nila. Ay niyo kalupahilong sin Rasul, sallallahu alaihi wasallam, bunal tuod, in mga kaanakan niyo yan, hadiyatun ilaikum. Gifts sa lagko-lagko, dihil kanyo si Allah subhanahu wa ta'ala. Asubuhon kanyo, in kaanakan niyo. Nasabab yan, in sarayaw-rayaw na pusaka, hikarihiltan niyo kaanakan tanyo, puas din ha arta, puas din ha lupa, maluag, puas din haway malagko, puas din ha bulawan, puas din ha ununong mahalga. Amo na in education. Education, bukod sa damin, education din hawis sa amin Islamic education. Amo in education, hindo sin Allah Ta'ala ha Rasul sallallahu alaihi wasallam, halom sin kawhaan tagto kataon. Sarta, puas sin kamatay sin Rasul, piya sampay niya. Ha sa kalingkal sin hula Arab, puas sin mga kasahabatan niya, nagganti, in tabi'in, iban sin mga tabi'in, sampay pamasatan niyo bihaon, halawm sin 7 billion population sin manusia adunya, 1/3 in Muslim. 1/3 in nag-aarama, in nakabatok maun pa tarbiyatul Islamia, atawa maun pa Islamic education, isa ning Taiwanan, wala imamo atawa matawd mga mystic, sumagawa kalu-kalura sila hidayatan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na in mga kanakantan nyo, bihaon diya sa Buanga, yan in IIP, Institute of Islamic, Institute of Islamic Institute of the Philippines, yan in Sarangbangon, insyaAllah ta'ala, in mga school yan, o na high school, na priority, subay na ito pakaunon, in mga kanakantan nyo, sabab aun aga maroon, aun doon tarbiyatul Islamia, aun doon high school yan, spiritual education. Insyaallah ta'ala, damit yan doon ka matalon-talon, katagnaan na muna rin at 2011, biyaon, aun na grade 1, insyaallah ta'ala, in mga kanakan niyo, umul, 2 tahon, nursery, mandarin niyo, ipaipat kamo,
In kaanakan niyo ummul 4 tahun, mandari niyo pasurun, kinder 1. In mga kaanakan niyo ummul 5 tahun, mandari niyo pasurun, kinder 2. In 6 tahun, in grade 1, insyaallah ta'ala, aun mga kamasalan na to, iban mga kaguruhan, amo in. Kiyarhilan sin Allah subhanahu wa ta'ala, pamaham, sabab sinkya pangadjian nila, maka pasud sila sin panghindu marayaw, misan tiyawnan sin kaanakan tanyo, ummul 2 tahun, ummul 4 tahun, atawa 5 tahun, bidnillahi ta'ala, insyaallah ta'ala, taon balik, aw na grade 2, doon na mahad, Al-Quran wal Hadith Integrated Learning Center, insyaallah ta'ala. Amo yan in kahagaan sin pangadji. In masatan nyo, suway kita nyo nagdara si maksud ataw in tiyak-tiyak kaamaan, kainaan, suway nagdara sila sin amin bisyon. Amuin kaanakan kaapuan nila mahinang. Usog na kababae na ka, amuin namamakay sin dua pakayan, ilmu dunyawiya, iban sin ilmu ukhrawiya. Insyaallah ta'ala, bang mabiya na hadto, in kaanakan tanyo, na makawa tanyo na indarawan. In jihad tanyo bihaon, amo na in pagpangadji, iwan sin pag-addat tabiat marayaw. Sabab, in pangho na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, bukun in manusia hakalibot sin hulaan niya nakasud pa Islam, bukun niya liyaway biyuka, sumagawa, liyaway niya piyasampayan sin agama. Bang sadya kita niyo, amin educated agama tanyo, sugbaba itiyabaw buwan tanyo agama tanyo, bukun mahunit, insyaallah ta'ala, in pagkawa ha mga tao haray bay tanyo, amo in mag-agama sin agama tanyo. Sumagawa, sa luway in Muslim, amo in illiterate ha agama niya, sa luway in Muslim, wala niya napaham marayaw, uning piyangdaakan, uning mangi, uning piyanglangan, uning halal, uning haram, amo in kakahinang niya magsibo na, iban sin kakahinang sin kafir, tanto na sadya, di na kita makakonvince kanila, sumud pa agama. Sumagawa, bang kita niyo makapagpinda, iban wayron makapinda kato, malingkan, bidnillahi ta'ala, iban makapagpinda kita, bang kita mig dahin haka awaman, dahin haka illiterate, maun kita pa ma-educated kita, labay hapag pangadji, labay hapag ingat, sin kitab ta Al-Quran, insyaallah ta'ala, amo pa hindi magad kato, in asal niya magad, misan in kimupunta ra kato, wala niya agad sinagamata, magad na sila sabab, karihilan na kita sampul ha pagkatausin Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, pila sadyay manusia marugal kaniya, sumagawa sabab sin addat tabiat niya marayaw, nakapagsahadat, ngayon sila Muslim. Biya sinhambuok mas bawai, daran pagsabbuton si mga kaulamaan tanyo, hama sa in Rasul, hama katul mukarrama, nananawag-tawag inut-inut paagama Islam, aw nambuok mas babae hapang daigbay niya, sa kahaba may naat, kataan si lumi ding haway niya, ihud-hud niya, hibutang niya, pa puun hagdan, atawa pa puun lawang sin bay kiarunan sin Rasul, sumagawain Rasul sallallahu alaihi wasallam, pagkita niya, bukun siya magwala, bukun siya manukat-nukat, sumagawa puton niya yung mga kalumian yato, ibukit niya madto pa pagbubugitan lumi, hasabab yato, hambuk adlaw, na inu-inu siya, wayroon na nakapamugit, salta nangasubo siya, asal ito kaya ingatan niya ra, law niyari na bahain amuin, magbubugit kaput marikako in arisin kaya pangasubuhan niya, bang mga biyakato na yusong mo na sa nasakit. Sumagawa umin hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, wala siya si mabulak bugas, wala siya nanukna sumagawa. Diaak niyan anak ni Fatima kay nang bangbang, salta
bisita niya yung mas babae. Pagbisita niya, pagkita si mas babae kanya nakatanis. Sabab, impanganan ni Muhammad bukun ta umarayaw. Iasubon niya law niya may kau na misita kako in ako ini mangi kasugda na kin magbubukit sing kaput palaman mo. Inabi sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kaya ingatan ko sumagawa Hindu sin agama Islam, Hindu sin Allah subhanahu wa ta'ala, bang masakit inhapang daybay mo. Sibuk da siya Muslim bukun Muslim, suway mo siya tibaon, asabab yato nakapagsahadat inabuok kapira, musrik, tao Makkah, nakasud pa Islam, sabab sinamuin addat tabiat marayaw sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Damit yan inabuok maas Yahudi malaas na ang Madinatul Munawwara, buta, wayroon na mga anak niya, wayroon na nagpaparulitan niya. Sa insya yagto marugal si Rasul sallallahu alaihi wasallam, hambuok masa, hawak to nawapat na yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, sinadlaw isnin, sabab imbuhi pa yung Rasul sa kahaba puwas asal, paraan siya kakaon. Nanabot na yung waktu asal sinadlaw isnin, wayroon na kakaon si mampay kanya. Sampay pasalasa, paalbaa, bahamis. Sampay nakapamung na silong niyarin na baha, imagdiril ka ako kakaon. Nalong sinamin na kaingat, nakarungog, na wayroon na sanlaw niya maghatod kay mo, at tawa magpahatod mari kay mo kakaon, sa mablaw niya magdiril kay mo, minuy na patuhan. Minuy na parahmat si Tuhan. Long sin maas Yahudi, may talaw ni Isuin tauyad to. Ampain maas Yahudi, at tumarugal to siya Rasul, sallallahu alaihi wasallam. Nalong niya amo na sad to, amin tao karugalan mo, amo na Muhammad. Timangis sintangis makusog, imas usog, bang kodjalaw niya kaya ingatan, tuwi ini Muhammad, tao marayaw kasugdahan, na nakasud na ako pa Islam. So magawa misan bihadto, nagsahadat siya, nahinang siya Muslim. Ang kanlong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, innama buistu li utammima makarimal akhlaq. Sa bunal tudlong niya in pagparahan tako sin Allah subhanahu wa ta'ala, amoy magsampul na sin addat tabiat marayaw. Na hagihawon mga umat Islam, san pabiya na hayan, tiyawag na Muslim, tao mangi, hauno-hauno, media, TV, at tawa mga paglingkod-lingkod, sumagawa, bang natu narara, in addat tabiat marayaw, insyaallah, o ta'ala. Kaya sulayan na muna, aming kami nakalaas-laas ini, mataud na in, nakapagsahadat kamo, amin tao rin di hasambuangan na hinang Muslim, asawab dito impanawag-tawag na mo, ha mga kaamaan, ha mga kainaan. Ando dahon tanyo, magpangadji in mga kaanakan tanyo. Amin pagpangadji, matutuod. Bukun sadya, pasurun tan anak tatubtub grade 0, bang mag grade 1 na grade 2 na laong tatalya yaon na busy na high school. Busy na haka-school-school na. Ayaw. Sabab mataud day sa imbata, in kaanakan busy sumagawa nakapangaddi. Inbang sa tanyo, inhula tanyo humajat, hasusumon, mga ulama mataud, amin nagdara sin pangadji, amin back to back. Hati niya, graduate sila, intellectual education, even graduate din sila, Islamic education. Insyaallah ta'ala, masayad to. Insyaallah, makawa tanyo in panglagkuy si mga manusya amo inang gura-gura haagama sabab mayta sabab bang maakad na to sadya may nang kita niyo educated di malawa in lasa na to hapag kahitan niyo manusya amoy mahinang in kita niyo atawa kaanakan tanyo amin long sin English good and right human being. Amo yan in kalagihan. In Muslim, hangkan nagihaon, makainu-inu. Ha Europe, 50 million plus na in nag-Islam. Damit yan, hawla milikan. Mataod in marugal ha dunya ini, marugal ha agama Islam, sumagawa. Buklaranda,
ukahunda sin Allah subhanahu wa ta'ala papangatayan nila inlingkat sin agama Islam laway bang in mga nag-aagama educated sila sin agama iban kakitaan kanila in addat tabiat marayaw na amo yan ini kabisaran mo dahil di ha mahapon ini iban aun kaptangan yu Umar ibn al-Khattab long niya min haqqil waladi alal walidi ay yu'allimahul kitabah dain ha haklong niya sin anak doon hamaas niya amin subay niya hinduan in anak niya sin Quran bang siya rin makahindu subay niya papangadyo hak sin mga kaanakan kanyo amo in subay na to educate ron sila atin niya subay sila ma-educate sin kitab al-Quran. Dahil namaya na pagbasa, iban humati simbasahon. Kalna, di mamarahi, in mabasa sa jasingkana kantaning Quran, sumagawa, suway nila kahatihan, iban imingat sila. Sin unoy baita, sin Allah subhanahu wa ta'ala lang sin Quran. Sabab in Quran ini, amo na ini love letter, dahil na Allah subhanahu wa ta'ala, address pakatan manusia. Biar nasimpalman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladina min qablikum. Hai kamu mga manusia, pagtag-ipon kamu fa Allah ta'ala. Amoy nagpapandari kanyo, iban nagpapandari hamanga sila nakauna dahin kanyo. Sabab yan, papangadjion na to in mga kaanakan tanyo. Siguro na to, mahinang in mga kaanakan tanyo amuin, labi nila kalasahan, in Allah Ta'ala, in Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, iban sin Islam, iban na sin mga Islamic values, iban na sin sumob sila umingat, bang biyadiin in pagtawhid, biyadiin in mga kahukum-hukuman, labi luwa sumob sila imingat masa sinamuin kahuhi sin pangho na tu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam na maray tubtuban ko nari in kaptangan ko mapuni insyaallah supatan na tu dakuman ha biya sin kainayat tu insyaallah ta'ala bang kita nurihilan da sin Allah ta'ala kasay iwan kusog in mahuli tukbal ko na yung kapatid simpang bisara, mari paguruko ituan al-Ustad Zakaria Muhammad. Imahuli, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, yadto na in sa rayaw lang ta pag patungtong kato tanyo. Amoy in panawag-tawag tungod paparkala amin pag maingat. Insyaallah subhanahu wa ta'ala pag maingat ha pag-arama sabab na inyat tukatan hika lapas kato tanyo dahil hindi ha babaw singgumini labi luwa na to dito ha adlaw kanangana sabab na di da asubuhon in na pangadji ta dahil hindi ha babaw singgumini pangadji uno na puas din ha pangadji sinagama di da to hi asubuhon in uno-uno na nganan sing kita pangadji sa sumagawa inhi asubukato bang aun da panghati ta sin pagtuhan pa Allah subhanahu wa ta'ala amurad to in labi mahal ka sabab matim maksud sin piag papanjarihan sin Allah ta'ala kato taning manusia supaya makapagtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala na in mga yadto nasabot niya sampay si mga kahalan sin manusia alaw man sing gumini inyat tulong ta na aon naka-lecture check dahil di kato nakaunad to amoy in lang niya in tungod pa amin panawag-tawag paara masubay to dito pagtuyuan singkatan iba lumagtod sila bahagi kakahuwi nila sin tungod paparkala pag pasampay sinakama sabab kawajiban sinambuk-hambuk dengan mga Muslim amin subay siya makataabit ngayon paagama sin Allah subhanahu wa ta'ala laong niya in ini banos si manos siya dahil na sinasabot mo kain na ito simud paagama Islam ang wakto na to bihakon
banglaw niya timbangon ataw hibutang ta hinangan biya mga ini sukuran in taod si manusia halaw man sing gumiini in timbangan niya law niya bangaon dahil ha mga Muslim makapasud ini ataw maka-invite paaga Islam 5 sadya tiap-tiap hambuok Muslim maka-invite 5 mahinang Muslim katanin manusia along dunya amin timbangan biha ang sinun amo ang tulong niya sa hambok dahil dito hadto in namin long niya sa lingkat-lingkat amin pagdakwa ataw panawag-tawag biya sin panawag-tawag beta sin Allah Ta'ala lang sin Quran amin mahanunot kita maghimumungan amoy invitaan ta sila sing kamatanan bukon kita magdugal long sila rito ngayma sumagawa puro luntay biya sing kakahinang sila sallallahu alaihi wasallam bihati namin dahil nga mga biyayta niya na sambil aon kis sa niya rin lihay ni si mga ini tawi at long ta si Rasul sallallahu alaihi wasallam sa tapyang Hindu niya umat niya amin tao nakapagmasyat amin bukon magtuy-tuy lang ta kawasan mo binasahon magtuy-tuy bukon biyasin hambuk bata-bata biyayta niya biha hambuk ini nakapaghula man to pahula si mga tao hawis kuan lauta ini nakapaghula man to sa tabi ang mga nag usahay maksud niya dahil nga ini hula Turkey narito man siya in kaya paghulaan niya kaya utangan niya lauta amoy in lokal kauman si mga Yahud amo to din namin kiyasuran niya dito. Na naghinang siya hambok dito at tuwi tinda-tinda pagdagakan niya in tinda niya tulong niya pagtawa unlong niya kuan variety store. So biyon nakatan. Imbibihon katan kakunahan mo manawat maaslag yon nagun katan. Sa tinda sibi-sibi. Biyan. Naman jari ulong hambok bata-bata. Bata-bata ito anak sinambo professor ha university. Bata-bata bihan. Bang sumod pa lang sintinda niya mangawa. Mangawa biha. Na doon man long na biha, in bata-bata ito, kahawa-kahawa sumod, beton handa mangawa. Labi-labi na mga ulong na chocolate biha, naman ito yung mga puton niya. Na iningani sinamin kuan ito, Ibrahim ingan niya. Manjari, amin anak Yahudi ito, ingan niya hijad. Akmon biha. Na manjari, biya na hadjahad ito, adlaw-adlaw atawa mga puasang kadlaw doang kadlaw ito na isabihan makalabay bata-bata mga na isabihan pagkambo kati ko simulig-sulig man biya umul niya sambil biya hati ko nakapikil na siya simbukod na maraming hinang niya ambo po tuway na siya na nga tuway na siya na nga naman dyan pag kita magtubihan ni Ibrahim siok niya biya amin gimo man magtubihan ling halaw sinitinda niya yun niya kaya wag na nagbalik ano may tatuloy na nga napagkasubo niya ito na nangya siya sinangin hati ko bang biya kuanon mo sa ato amin kaya na naman mo nakahinang kaudo sa rihan pag-uus at yun na kaya ingatan kaya nga no dahil katag na ito kaya dakahanto yak ini oo nalong niya imian na siya magtulong niya sumanggop na tulong niya dahil nga adlaw inilaw niya di na ako manakaw halong sinamintin long si Ibrahim kanya bukumbiyat ito yung kabayaan ko kung sa jari atin ko. Sampay katantin, dari ka man jari mo. Nalaw ni Jumandya ko. Dahil haadlaw ni Jumandya ko, linakulong ni mga. Na, pagkalaw ni Rihato yung janji mo ka ako. Dahil haadlaw ni Risa pa kumabaya, magpasungod pa lang tinda kulit ko kuma. At yun yung pagkaon niya. Oo, pagkaon niya. Sa akin nung pagbayado nung di ako dyan nung nakaihlas, magkulit kuma. Nahangaw punta, biya na hinang ni ama-ama ni Ibrahim. Sampai hati niya limot ba kaniya? Limot. Oo, 5 sana kaniya biya. Timbihat din pag-ipat. At iniya ito rin ang mga tarbiya sinakamata. Inya ito. Na ako punta, ini pag umul simbata yan ito, imumul siya ini kawan tagupat tahun, inumul niya. Simubul na siya. Simul siya pa akam Islam. Na pagsuod niya pa akam Islam, inidiyo ka lang yung maas tayo lamod niya. Sampay sintahalom singkaw manit to kata ng mga Yahudi. Tinadiyoy siya. Oo, diyoy siya riha. Hindi na, at ini, kuwan na ba? Mangi na siya riha, kuwan.
Na magduluning ko niya, mga suko siya mantukan Ibrahim biyan. Kung siya mga suko mantukan Ibrahim, awon di uluon Ibrahim halawang luluonan na ito biyan, o kayo, sinyad tuwas sa kun biyan. O siloon magbalik, ang pa siya jawaban. Na, kuya na yun, na biyan-biyan ang hadjihad to, sampay 5 lang ta Ibrahim, sa kira-kira mga masuok ng kamatay niya. Biyan-biyan ang mga anak, lang na mga karahijad, inamin halam sining vaccine, dilan niya kanya, paghadiya ko lang niya kanya. Biyan. Na pagbalik niya man to, wala na ron Ibrahim. Miyamatay na, ang panag, long sin bahasa naglukasit tayo namin sigado na susasya simbihat to at tiniway niya misan na alok bihan ni Ibrahim nakuan siya long sin anak si Ibrahim ay ko masusalam niya in ama na mo yari ang binin kayo mo bihan natin niya hadiya kayo mo kung niya mo yan di isang setiyuyan bihan sabab na mahal ka ang halong sin ni jantong niya nadiwal na kanya nakakilahan niya, tiap-tiap yung tumanto siya kan Ibrahim, amin baksit yung pag-ukaw ni Ibrahim. Ano ba yung nalaw niya? Nakapunta, diwal na kanya, napag-ukab niya, Quran. At niya? Nari niya kaingatan bihanin namin niya, namin Quran ito. Papunta, piya nga sugo niya. Pag-asugo niya, pahambok biya mga long tamin makakatiring ng mga Yahud, kaya taan siya yung nainya na munaning Quran si Muslim. Inhal ka ha Muslim sin Quran yan, mahal ka pa rin simbaran nila. Diha. Na long nirihan, inatali niya, ingaton niya kung ninalaw. May tamahal ka? Haupon, tapi ang adji niya. Piang adji niya. Sampay intanda sin pagpangadji niya na naingat niya yun, nambil kayanganan siya, Zad al-Qurani. Zad al-Qurani. Na manjari, inhalawm sinamin Quran ito, awon dito ang kata sa katas biyan, ini siusulatan. Narito niya nakaingatan namin nangadji na siya, nabasa niya na, inamin ayat, Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Naubos ito pagkita niya sinaming katas ito, awon map sin Afrika. Inatali niya, lang niya, para ako ni dia aki niya sinamama ni Ibrahim. Tapos dia pagkatun pa Afrika. Papunta niya to siya pag sa buhay doon na malasakan niya rin ang mga kampong niya, mga as niya tayo, mga niya katanda, madukal na kanya, minig na siya. Medyo siya pa Afrika. Na in siya yan to, nag-uno siya, nagdawa na siya. Dito sa Afrika nang Hindu na siya sinamin Quran, sampay imumul siya kapatantag 5 tahun. Pag-abot sinumul niya kapatantag 5 tahun, nawapat siya. Nawapat siya Islam. Islam. Na sa bukon sa Jariyad tulong niya, in hijab, aun nakasud pa agama, dahil hapal sa baban hijab, 5 milyon. 5 milyon. Nakatliko na yan. Kirmo yan. In beta sin sa 5 rak. Bangingkatan Muslim maka ini lawta maka ini sabi atau maka-invite atau makatawag yan 5 uno na yung agama niya. Na mahinang Muslim katanin tawa doon niya. Na kita ko. Na mga yan ito mga katawtay manghuram, yan na sinarisin sa na to, in amin sa lingkat-lingkat, amo na yung pangadatan diya rasin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bangyad to na to maurol, biya din siya magdawa, biya din siya magpasampay sinagama, biya din siya ini muamala iban si mga tao, si buda Muslim, iban buko Muslim. Masya Allah, ati ko baha na makawa na to biya mga kabayaan na to, amin maaw ning kasandangan pa si pagyanon mo kain na yan to. Dawabang buok waktu sek na invite ako man to kasi bugay na nga subo yung mga tao dito sa Sambil. Lang niya tuan aun pa ba lang niya waktu mauno kita ini maliberit at niya may independent sin Muslim. Lang ko malugay na o kabilawang. Sa sumagawa wala di kita ning simu. Nalang niya uno. Lang ko tuan in-independent niya rekato. Nang nabiya din niya ito. Bang in tiap-tiap lang ko hambuk Muslim, mag-ingat siya sinaraman niya. Salta in sarak sinallahu ta'ala, hikapag sarak niya nakawaran niya. Mahal di ka na lang po. Hambuk Muslim, ayaw na siya manara parukain. Baran niya. Mahal di ka nakatala.
Iban na, biya kita in Muslim, di ba siya mahinang biya sa amin? Namo na. Oh. Nabang siya makapanamin na yung tauron kanya, aming pagkita adya kanya diya makatumtum na sintuhan, makatumtum sila ahirat. Tanto siya. Amo pa hindi makatay masimpal tawagan sila Allah Ta'ala asal piyag anak Muslim. Namo na. Bisa nila mo bukod Muslim, yung tanda niya diyaw. At niya, misan di kato, matawag nila mo Sa pabutuan, yung kabundalan niya, amin na 2014, ini mga kawahan, napasahad. Allah. Ilang buhok, ang buhok professional nila nga interko. Miyadto pa talon-talon, lang mawaya ako mag-Muslim. Inagi ko, Islam, wayroon pagluhos. Iban in magsud pa Islam, suway niya hatihon na in Islam. Sa pabitulong ko, aw ni Quran ko, English, aw di sa Tagalog, uning kabayaan, husan takaw. Lang niya mo in English version. Aw po, interviewsan ko siya, ilagi ko kaniya, after lang ko 3 months, balik ko. Baitaan mo ko lang ko, uning kiyawakan mo Quran, amin, wala ko kiyamuhan. Sa piara ko pa siya kitab, ini Muslim Christian dialogue. Ako punta, wala niya ako 3 months, nakabalik siya, 2 months, later biya yan. Anak ko, sumahadat na to siya. Nalong ko kanya, ayaw na along ko biyawon. Sa along ko balik ko, paigo na kaulong ko asal konsum, sunawain mo. Iban lang ko, ang palong ko sa chance mo biyawon, labi ko ang jam, kung ka magpinda sa decision mo. Balik ko konsum lang ko mga isagang putagisa. Naupunta, nagbalik. Napagbalik niya, napiyasahadat na mo na dito, alam si Masjid Tato. Napagsambayang na mo, Jumat Sato, ubos nagsambayang na, yatindog ko na siya. Taong ko bago, tayo mamagtan niyo, Islam. Sabak mamati ni mga sunat, at hindi mga awang mag-Muslim, at tindukon sila, sarta, kuanon si Muslim ka ta. Napunta alhamdulillah na nang na siya Muslim. Nagubos lang ko yung kampo Islam lang ko, yan yung Masjid Ararat, yan yung Masjid Kandarib Jamalul, tukaw lang ko sa mambayang. Walang ko Jumat, magaya ko mari, tawag ko ba Santa Barbara. After hangkat tahon, nakabalik siya, di aranin na asawa niya. Tapos pag datong nila pa masjid, bininin na asawa niya masjid, siya ni Maus magtupa, office simbahan. Iyan ko lang yung asawa ko, aon pa lang niya time mo magpinda ka sa decision mo, mapila minute, so lang niya magtupa ko. Napagkanto niya ka, kulang niya alhamdulillah, nasawa ko lang niya, alam silang katahon, kaya dauhan ko na sumud na lang niya pa Islam. Naupunta, ngadto na ako. Na-explainan ko na isa sa pag-explain ko kanila ko yung pagluo sa alam. Sa iban lang ko, subay ikaw humati mo na, lang kin Islam. Naupunta, decided na ako lang niya. Napiyasahadat na muna. Na nahinang na isa siya ini Muslim. In mga tawid, rin sila hadabaw. Napagubos sa mukwak to, na maid siya nagtuka ako, padabaw na sila. Iyan niya pa kulong niya, dua hilong niya, kapag kaulong niya kamo, dumuwa man lang yung mga anak na mo, makonvince na mo. Na insyaAllah ta'ala lang ko, adabaw, matawad lang ko dito na api-api. Matawad lang ko dito mga kaguruhan, mga kaaliman, na banglong ko ang pangasubo mo, masubukaw kanila. Nang kanlong ta, bihayaon, kung kagunahan biyaon amuin magbuno at kawalong ta, mag-isog, sabihin jihad bihaw na muna yung pangadji. Iban na mo na yung pagbuno, in Rasul, nagbuno siya, kung siya nanagna. Kung siya nanagna, atin niya. Yung siya na, kaya lukusan na dyan. Kaya lukusan. So, siya yung bunoon biya. Iban in Rasul, mang takitaon, mataon in taon, napasod niya pa Islam, dahil sinabuno nila. Dahil Sabi to. Napaan biya mga aon na mga jimato bihaon, ini lukusun yung tao po. Minsan nito na mga yubihan, mga sumambahayang na mo na, di dapat sambayang mo. Di pa sambayang. Namo yan in. Na di ko kaingatan bang unin mga yaon. In may nang taray ni na lang ta subay magbalik pakitab sila Allah Ta'ala. Iban pasun na sin Rasul. InsyaAllah Ta'ala, wa ma alayna illa al-balag. Alhamdulillah Shaykh, atin na ito na in programa. Biya na sinagi, na atin niya, hawalik yan to,
na ikaw ay magtakin bang Inshallah. kabayaan mo aon iwan mo mag-akad mari Inshallah. dahil haro pato atau pila-pila atau long na hambuok dahil mga ini Oh. kakuruan sing kita inshallah kamu na yung Inshallah. mag-uno sin yan Magsubok. demikian iwan sin topik unang kabayaan nyo inshallah ta'ala yung maksud sadya supaya yung kataw tayo mga orang imalop ka to ito ini amon makaka sila bahagi Sila pengajian. kaka sila bahagi inshallah ta'ala Insyaallah ta'ala. supaya long ta inbi ang mga ini dia daot ta karyawan dengan Allah Subhanahu wa taala kalau naman ang bahagi insyaallah Subhanahu wa taala menjadi baliku kaimu amin manghindoa ini kato tanim sinin waktu na to bihay Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma allimna ilman ma lam na'lam. Allahumma allimna ilman ma lam na'lam. Allahumma allimna bil hikmati wa ta'wil al kitab. Allahumma allimna bil hikmati wa ta'wil al kitab. Innaka alimun hakimun. Birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم اجعل هذا الاجتماع اجتماعا ناجحا إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.